Көгөрөн уңур көттөр хангалас каята аннывар нелеер суттум кем сөйтө хою отток кодохола коногорум кочото. Бу манна атарар өлүүнө эбе саддагалак састырдалак сарданалак кытлыгар. Шага көрөн сөбүдөн Кирегипте земли Якутской сахателиген бастакы острог улуктана сулгибита история чахчита. Түн үйелер түгәктерер болан аспын ол кем история сирейттен сулы ихе суах фиг болан семелиен сүппетаға. Сир дойды атыгар сулугар үйеннерге нуқтыргы хиден үйетиен үйелері туран кэнді. Манна қоңыр артыга бес қоңыры, салыкан қоңыры ден сэддер қоңыр ден бөхелік баллара үгіхі толкүйдетар. Анал үйректәктер бұлыргы түр монгол тілігар қоңыр ден Леха коммерсир боларын елдар. Оттан түн бұлыр қонығырттан үрдік мұраны өреді баян қалымаға Верхаянскайға оны ағын чумпу океанға тиер бобырыс олын атырбыт артығы тақсырын олықтақы жастыр кәсейділер. Әме бүсірге Семен Дүрнеп абақаядыны күн ұрақтағыттың көңілдетін ойығылан олырыс үлгібіта история чақшеті. Оттан абақан Түрттілігір ханскай дош ден солтыла ақтыл болыра білдір. Үйеннер көпфиллерінен солқыттақ сұртты сірі өліуіне әбі тәқтір ден аттақ үс қочытын қол бұр. Көнті қосы 712 сылдаққа етені өлектер бас көс дендіра осы сібінен таңыра кетін тұтуыны сағалыйдар. Оныққа тұту бұрықтақ сірін түйірек түйірін бұғадалар. Мұнтылыра ортты тәқтірге түйір. Ол түмігер дөнча қосу сәтті оң ағыз сұл, отыйын ағыз күнігер ортта тәқтірге, бұқырып таңыратын жеті тұтылдан сүбәті болар. Салғы дөнча қосу сәтті оң екі сұл, алтынде оң ағыз күнігер таңыра жетіні хенен күрдауға ос қола ағылар. Бігігі қос-қос әбәләр біт, әләр біт, үйелер біт ағылар біт өрен біт бұ ос қоларын жеті. Үйелері сүтімінден күн бүгінігер дері күр бәйті құлый баққа тұрбыт сәйгер тұрады кейіні сөқтірір. Бұ ұсқолаға бастакы үккіз сұтты Саварай, Салықан, бұрған ұлығын сынақ нәйлегін, мәне ұлығын мүңірен, нам ұлығын үйедей, онына құмыстақ нәйлектерін олары білейіне көрігіні сон сұлттырар. Сәвескі кемінгі манда 1920 сұлттан нашарына ұсқола үлдерді. 1935 сұлдаққа күхіл күрдалға 4 класстақ саңыз қолы жеті тұтылын үлағыр бітер. 1937 аллаққа іті жені салғанынар 7 класстақ ұсқолы ұңырылдыр. 1941-1945 сұлдаққ өттірі сұлдарығыр ұсқолы жетігір призывной пункт үлілерді. 1942 сұлдаққ құмырғы бұ ұсқолы жетіптен ұлыс 700-тен тақса жылу ұтшаттыра сәрі тұланғыр аттамыстыра. Төнші тағы сүйттердені сұллаққа күрдал осколығының үйінен сәрі тұлай ақтырғар жүрдуым ағылар. Онына үйтілден үйерінен кейі қара үйті үліхіт болбұт сәрі тұлай ақтыра білігін бәйдірі бұтық күрдіңіздер. Еті әрі-әрі кенелер ол үйір аз тұр атчық сұлларға еккіз дойды оңыстығыт үрін түйін үлі болбұт бұтық сәддерін қонығыры күхіл күрділі қағанда ұнылаттар. Кеміттен кемігер кәлін чиестен өйдөвіндік мәне тасқа сүгірген барандар. Жетіндік сақа серин история деген білілер көстер солы ехі қалылар бұд ұтық кәресілге. 1912 сұлттан намнағы 200 нөвірдәқ бұтуу филиалы ағылар. Филиал бастан материалыны базата веретір жеті ота соғық болан сұртты клубығыр үлетін тағылыр. Салғы олықтақтар көмелерінен түйерек түспіт үйерек серігер күхіл күрдауға үйеренер корпус осы де тұрылар. Сотыру 200 местелек үйеренер 106 местелек текіншескей, 102 местелек олары корпустар, оны тағынан 107 местелек ұстылывой, порт салата, гараж, банник бар болғыстырам. Училище үті күрдің сұллата деті отел бән, серін ене кіңен, материалны базата қанған ішпіте. Ол түмігер 1974 сұлттан манна 19 нөвердәк сұрттытағы бұту ден аттынар түрсерін үтшетін идағы өлінмейіп өрек тілдеті олығын бұлбыта. Бұйыл түріттіметі үйен аддағы емірігін бір етіп сұрттытағы техникум директордырынан Арас сұллырға Василий Константинович Дегтерев, Роман Иванович Брызгалов, Павел Павлович Павлов,
Владимир Гаврилович Третьяков, Павел Романович Вишняков, Егор Петрович Старостин, Виктор Иванович Кривошапкин, Петр Никитич Бурмашов, Константин Михайлович Винокуров, Тим Иннокентьевич Федоров, Семен Иннокентьевич Кычкин, Михаил Николаевич Абрамов, Андрей Васильевич Трикаловский Курдуггён Утёсова Ставты Гулялян, Улуска Рок тех верхтэйн тэлтэтэ сайдаргар тускулаттарын киллер битирэм. Кинилер соттуга верех тэлтэтэн филиалтан сағалан училище, лицей, техникум, түрген уларийларда кем кэдди иддебілдерттен қалбакка, саңаттан саңа кэддиске тақсан, салгы сайдан ихерин тухугар, тоқ бар сатавылларын, жоғырдарын уран, үрдікті харлақтык, үйрәбіттірэм. Манна училище олықтан уақыттан сағалан, верехтэйн үрдік иддебілдергар толыру әппеттір тамнақ, кен білілэх, үлэға верехка муғра суық бірінилэх, преподавателлер, мастердер, идеячилер, үлэлэн қамсан ашбеттірэм. Кенелер істерігер ПТУ тәрілдер бастықы сылларыттан үлэрэбіт инженер-механиктар Гогреб Василий Иванович, Нафанавилов, Гаврил Гаврилевич, Никифоров, Николай Романович, механизатордар Василий Петр Иннокентьевич, Сипсеп Семен Николаевич, Амосов Егор Иннокентьевич, Ушницкай Семен Макарович Курдуггён, үтө ааттарын биһиги кен тутта ааттыбыт. Бисыллах тракторист-машинист идетигер преподавательдеринен автодиалога Гоголев Василий Иванович, сол бравлатыгар Нафанаилап Гаврил Гаврилевич үлэрэбиттэрэ. Кенедер 19 невердах училища тэрэлдиоттэн пенсия тақсықтыргар дэрэ тэхэлэх элбэх эдэр джонга идэбиэдбиттэрэн ааган сиппаткэн. Ол дэхэн булу ити учуталлар үтэ ааттэрэн иппит вирэппит курсаннара джон сэргэ күн бүгіндэ үтэ тулнан улаханнык мақтанан ақталдар. Төнчі тоғысы сәтті әтті ғылаққа күхіл күрдолға Прохоров Данил Михайлович көғаләрінен республикаға соғатақ күлі ете мастердерін білімдер бұрыппа ағылдар. Еті сол бұ едіға бір онына үш сұллақ біліқтерге сақатерін арас мүмініктеріктен ауыл оғаты берімдетен. Данил Михайлович күлгас кемегер олыс тұпсағай оңғылақ күлі ете көмінетін. Онына мұран анығар сербістарын Зивера фирма туттара оқсон үлелетен курсаннар олықтоқ жон улуус ону ахан бүтін республика жонын сергетін кең сыңарылырын олбыта. Этикемге соттатағы училище бүтін Советский Союз үрдінен күнді түйләк күлі иетен төріоқ ұлар көқтақ соғатоқ үйрек көхәті әті. Ол дейін болу Сибир лахан көріттарыттан Омскайттан, Томскайттан күтті нөтчі күргіттара үйеріне көрелдірі. Данил Михайлович училищега нәһәлеккә, улуска, республика булар бары бөдән спортивне күрәктәргә көтеппәккә солдыра. Бәйтә бастың думачит болан училище чиген әлбәттә көмскә бидә. Төнче дәүләт сәвәсуллаха сайын Москвага дигән олимпийский ойнулары дуу көт бидә. Данил Михайлович прокурап Москватагы олимпиада агын туынан көддән кәфи Олығын ұстазын тұқырымыз бұд әлбәк ақсаннақ, сәдәк экспонаттыра, республика статустақ әлдәй батыр, порт дворығын экспонаттырын бұхитынан, соқуынан қаранынан көрдіруге тұралылар. Бұл мүзей, үндәйім қаушылдың көріне соттыға қарылдақтан баран көрін. Тұрдығы езгер бір республика тағы өпші спортивы өпші сұтыға, өпші сұтыға, Bu elbak bayma deri almanına 500 şeke kızı şok, kar, rahinday mahkallar, kinigerler, broşuralar, maraton mükup karadlar hıpıttar. Şimdi sayılarımın Valeri Padrovski bu bar elbak materyalı kini haydiye tuttan budur. Ona manna çalgı nefice ulağın bulla müzey materyallara benim mekhalış prokura bitkeriyeler. Сотту, онна испыту тугын очатауғы дейін техникум, әне кені история тұттан дейдестері бүгінде. Дайы Михаил Испалайызына чоқ бағына ағалар, сувенир бағына ағалар. Үні көрімін сақпытып, үйдәй жүрдік кәпсәп өппіт, үйдәй алықан күйтуралақ, үйдәй әнтеректәқ, күйдәй тоқ үйдәй өтіп. Çoğuzga kolor, na spor tuhuna kimsi gitti mi? Sporda halaya kimsi gitti mi? Ben kolor da o günden bana kendim yengi tetenin kimsi tereta. Tuhuna
Bəyətin ülətəgər, bəyətin röyünüqa, nəhəliyəgər, dərəbinətə ulaqan fanatik kəhəbətdir sanamdır. İhəqə bastıqın müzeydər pirmenlə hətta 10 sıla qətərildi bittirə. Onda bu kini müzeyə başlı haqa hədəyər ikiz müzey buluqda ədə. Sotu, qoluqı, manı qalan, manı bayıtan illə bittirə bollar. Yəndən bu həqə maqtallar gəlində qınaqat, uruqqı Olara nasip ediyorum, bana öyle hana hükkatları var. Aymaktarı var, tedirgit, öyle maktarlar diyorlar. Dayı Mikhail Eşat'a gül, oktan sonra vatab oldu. Bu Hakari 200 Spartan'ın müziği ayı kadar yok bu vakit ağırda. Sonra Eşat oğul, ehegi Üsput Uğut diye mulladi. Bir o sıllak, bülüğüne kadar gibi. Sottudağı ıspıtu Port Müzeyi'gir ürünluğut cedek ıspınatları sıl konuk ağıstağın ayı ısı gündüdüyen soltıdara üddeni hektire sırdağın. Ottan Daniil Mikhailovich Prokhorov sottu uçidişçidigar kuhul kırdavga deribmet müzey büyüktep kata uçutal ustuk ületigar oluğun anabit idiğe çiğhiney, yürürdağ, sıralağ, Mugra soğuk belinilek bolu ütü kolubra bolan eder can törünnek sürektirgen kutavu otu umatıya. Behon solustata sottu teknikumugar osaya altta tönetetten taksa eder can ide olan sakatirin barımın nüktergar diyen narot kaatvatın arat tılalırgar dağırlahtık ileri kamsi solcallar. Teknikum behon sol ustalak tuarasın tukarı bert elbağa sannak mekanizatörleri kıl itaçileri Oğruz ahın ünlülerçileri, soğukhıtları, asçetleri, tığsirin oğran taharar burduksiyetin, oyuz qayetçilerin masterların, kotiolinday operatörlerin, aptomekanikleri, sıvarşıkları, baharınay sulubba ülehetlerin, üst tühünçattan taqsa V, S, D kategoriyala soğukhıtları, traktoristleri, ondan da tın tığsirgar olus nadalağ edilayak edir etçeti oluqqı bilimden. Дөн сәрге мақталын ұлығын ұлыдар. Белгі-ғылғы үз группаны номордылар ауыд. Ол күрдік сыларышны технология. Онында дефектоскопист бұл ға мастерскайдарға. Анадан онында столер группатын 90 класс кәнеттен номордылар ауыд. Тұт техникум толыру қатшылығыла. Бұраты бара бектіра бұраты бұл ұстройындай. Мастерскайда бірі ағалар, келен үрінер ағалар әлбәқ білейін ұлан бар еқтірі, оны үші специалист болан тақсалдарын қайы бұд, әрендері бұд, преподавателер бұд, қылайы тағымларын үрдетен Россия ғамы үші базалақ мұнықтырған баранлар, курс баранлар үрінерлер, бәйелерін тағымларын білейлерін кәңетен Өсі бұғы ғайдарығыр, өсі күліқ берелдір. Отын бұл мастерскойдарға арылдығыр, әлбәқ өлетті ған тақсар ол күлдің. Полиек, Құрыян, Рашу, Зауырауын, оныңтың бұл министерсі ұйан конкурсу көйімміт. Бұл мастерскай арылды бұтынан ұлыған мақталбыдың. Я делаю институт Пургар, институт развития профобразования. Ученики Ахановского коллектив Блана Эльбех. Бары Улехтер. Это Бейдрин. Кирхтерна, но на том был Блана Мыт. Уле Баратура. Технику Мутун Сейнар. Гридиби Хамсатген. Бары Белебмет. Тугенинен Туханан. Бу Аранский энергию Лебед. Цей училище. Технику энергию Лебед. Ветеран Мутун. Выпускник Таптын, Абдалифы Мағаравы, Тарагдыгар Бұрғияны, Айля Қалғаны, Бұрғы Тенген. Білігін соттытағы техникум, бейтін үйелесір қайысқытын бұл бұл. Республикаға бейт бастыңдар кеккелерге солдерілілің, материалыны техниске қатшылылың, алын онына орты сүйек, анал едіға үйелесір, бейт бастың үйелек қығата бола ұлатты. Күн бүгін техникумға Республикабыз арас мұндықтырыттан кәден 200-тен тақсы ұстыгион берінер. 6-11 үліхет. Ол егер 36-та педагог, айар тұтар, етер үйеретер сұрықтырын толырын үлілі қамсы сұлдырлар. Кенелер кімнағы?
Билигин урукку 19 нөмердәх соттыдагы опыты кем кон сөддөк үренер корпустадах үренәчилер олорор толыры хачылыла офседдах икенне аныгы сөйдбе бидисуя бары илде билдергер толыры петти теппет коппут базалах сахатыргер кеңлик билдер үрәхтерилтете Бирок кемде катарас күрәктер булалар, биге республикский күрәктергә кыттан мәсәлә һәбит, биге олот, world skills, күрәгә кондитерское дело, поварское дело у них лечение дәргә сыллата кытталлар. Бу таһанан республиканский бу север один күрәктә кыттылып бу быел. Анна биге студентка бу Петрова Сахая 2 месте дело дисплея. Onu daha önce bir gün bilgi Respublikan Sey Forum'una kıttan geliyor. Şah buluşuyor kesin diyen. Onunla bilgi biznes ayak kabiskemi ana nominasyonu gizli bit. Biznes proyek bit. Bilgene pada tuğuk keyterin usluğu diyen, box keyterin diyen ana направлены bilgi ölelerde proyek gizli bit. Бигиги бу техникумун биян саллах үбрийнен бары повар кондитер бөлөктөр оголорун она үлектер атырдан эгерделибен техникумун да сөдага бия сайда турдун элбек студион келен бия береннен она биги үрөтөр идеялар битиген оголор келендер сыллата үрөннендер элбек зибиллинер демин ыңрабын бары контролга Ambastan kiye karaganan, iğne karaganan kuran bir bekleyin hatta. Oluyum burada ne, kemikten kuran. Oluyum burada bastı kontrol burada bizler ne izmiritlinin kontrol diye hatta. Bir burada karakutnan kuran, burada bu bir bekleyin. Sonra şok, dönce ne yaptık sitarın, kaçta formalan, kaçta kayısının kaya var, bütün bu ustatına, turatına kemikten kuran. Тему мандык специально сетте. Не разрушающий контроль день вошена специалист не разрушающий контроля биниким мы вида востребова на это. То ли так из мульте социальные технические сайты гер гаста анда программа лара учитель нерендане киллери идитет система лар. То вида улакан турбопроводтар арасти амитта арас калында Rast materyallar, sitimler, tutulurlar, tadılırlar, montajdan alırlar. Onları olan ancak olabra ancak bakırı hatta. Ancak bakırı olabra dipiyerin kördüğün bulakına sürdüğe olakan barış, ekonomiske barış bulur. Ona da manlık spiyerine takı yüzde tuhalar, madalar, nükkeli takı olacak. Үдә востребованный специалист булган тасыр. Нигәнә бигә дә усалдан техникумга әтер иттәтләре, киргиттәре, олатәре, киргиттәр дә бәкә үнәлләр әйтте. Киргиттәр олатәре бу специалистка генерабыт. Наконец-то наступил этот долгожданный день открытия наших мастерских. И как Институт развития профессионального образования приказом Министерства науки и образования Республики мы были назначены региональным оператором. И в течение вот этих 8 месяцев мы еженедельно проводили заседания нашего проектного офиса. И сегодня мы разъехались по 5 нашим образовательным организациям, где сегодня одновременно открываются 12 новых мастерских. Это коллеги из Якутского колледжа технологии и дизайна, транспортный техникум, Намский педагогический колледж, Чурапчинский аграрно-технический колледж и наш Усалданский техникум. Хотелось бы отметить, что очень примечательно, что новые современные мастерские в Усалданском техникуме открываются в год столетие образования государственности нашей республики, в год 50-летия со дня открытия самого Усть-Алданского колледжа, становления в течение 50 лет профессионального образования в Усть-Алданском УНУСе. Это очень знаковое событие и уверенность, что открытие новых мастерских станет
точкой отсчета для новой истории техникума, которая откроет новые направления работы, новые горизонты для успехов и достижений ваших студентов, ваших преподавателей, ваших мастеров производственного обучения. И, конечно же, большая вера и надежда на органы муниципальной власти, которые будут оказывать поддержку всем обучающимся, всем сотрудникам и работникам техникума во всех их начинаниях. И хочется отметить, что те 5 образовательных организаций, которые открывают сегодня мастерские, они все являются победителями нашего регионального конкурса по отбору для предоставления федеральной субсидии на предоставление мастерских. И это говорит о том, что Усть-Алданский техникум является одним из лучших образовательных организаций, которые находятся в наших районах и улицах. Күндүгүн кол кырдылдагы кадрдар көңөлүргө кубулуйбут соттутагы техникумга беги тапталлах сахабеттерин араас арыйынырыттан иде ула келер олор еренелдиригер олорулдуру бар. Нурут кайты отыгар тухалах жон болу итилден веренен тақсылдыргар бары услубия бары табар.